Harkje gau nei dit ferhaal. Ûnwaar yn 'e loft. Tomke, Jannejoe en Romke boartsje yn 'e tún. Se ha in tintsje boud fan fjouwer túnstuollen en wat kleden. Wat ha wy in moai tintsje, hè Jannejoe? Ja, we kinne hjir fannacht ek wol sliepe. Mar dan begjint it te waaien. De wyn lûkt oan de kleden. De knipers spatte los. Hé, stomme wyn! Do makkest ús tintsje stikken. Kom Jannejoe, we moatte de knipers wer fêstmeitsje. Mar as Tomke nei bûten sil, is der ynienen in flits en se hearre rare lûden. Bommerbom bom. Oeh, oeh, wat is dat? Oh, kom, we moatte yn 'e hûs. De bern drave gau nei binnen. Yn 'e keamer gean se foar it finster stean. Grauwe wetterdrippen spatte tsjin it rút. Kornelia komt hastich fan boppen. Oh, gelokkich, dêr bin jim al. It wurdt sok raar waar. Ja! Dan sjocht Kornelia de kleden wapperjen. Oeh, ús kleden. Ik sil se fluch binnen helje, want oars wurdt de hiele boel wiet. Nee, Kornelia, net dwaan. It is bûten gefaarlik. Mar Kornelia docht it al. Tomke, Jannejoe en Romke sjogge har nei it tintsje draven. Hoe't se de kleden fan de stuollen skuort. In grutte flits set alles yn it ljocht. Ik doar net te sjen. Aanst komt dy flits op Kornelia. Wat knap fan Kornelia dat se dat doart. Kornelia! Kom yn 'e hûs, doe no! Der falle noch mear drippen nei ûnderen. It paadsje wurdt hielendal wiet. En noch is Kornelia net yn 'e hûs. Ja, ja, dêr komt se oan. Mei de earms fol kleden komt Kornelia de keamer yn. Bûten begjint it te spielen. Sa, krekt op 'e tiid. Hè, hè, dat moast hurd. Wer hearre se de tonger. Bom, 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 bommer, bom, bom. Romke krûpt hielendal yn elkoar. Hy trillet, sa benaud is er. Der is in reus bûten! Jei him fuort, Kornelia! Oh, Romke, hoechst net sa bang te wêzen. Der is gjin reus. Dat docht de tonger. De tonger? Wat is dat? Romke springt mei alle poatsjes tagelyk yn 'e loft. Romke, hjir! Help, ik wol hjir wei! It hûntsje draaft troch de keamer. Wêr is in feilich plakje? Oeh, de tonger mei net by my komme. Tomke besiket Romke te pakken. Kom mar, kom mar Romke, Romke kom mar, no kom mar, der bart neat. Mar Romke draaft gau wer fuort. Dan is der wer in grutte flits. En efkes letter hearre se. Dêr is dy reus wer! Aanst stampt er ús hiele hûs plat. Romke stoot ûnder de tafel. Hy is deabenaud. Dat begruttet Kornelia. Se krûpt nei it hûntsje ta en lûkt him by har op 'e skoat. Tomke en Jannejoe gean der ek gesellich by sitten. Oh, do hoechst echt net bang te wêzen, Romke. De tonger kin net by ús komme. Dat rotwaar moat fuort. Kinst, kinst it net fuorthelje, Kornelia? Nee, dat kin net. Mar it giet fansels wer oer, hear. Hoe komt dy tonger hjir? De wolken ha rúzje. No, Kornelia? Nee, hear. Ien wolkje hat syn jierdei en de oare wolkjes fiere feest mei toeters en ljochtjes. Mar wy meie net op it feest komme, no, Kornelia. We kinne der net by, sa heech yn 'e loft. Nee, dan moatte we in hiele lange ljedder ha. No, ik wol net nei dat feestje. En jim moatte hjir ek bliuwe, by my. Oars bin ik bang. Ja, fansels bliuwe we by dy, Romke. Dat fyn ik leaf fan jim. Janna-Joe sjocht om har hinne. Dan seit se. Dizze tafel liket ek wol in tintsje. Ja, mar dan moatte der noch wol wat kleden op. Tomke sjocht nei de bult kleden dy't Kornelia op 'e grûn smiten hat. Meie we wol in tintsje fan dizze tafel meitsje, Kornelia? Ja hear, mar aanst as we ite moatte, moat de boel wer opromme wurde. We kinne ek wol yn it tintsje ite. Ik wit wat betters. We fiere in feestje yn 'e tinte. Ja, mei drinken en lekkers. Ja, ja, leuk! As jim de tinte bouwe, sykje ik wat lekkers op. Ja! Oh ja, ja, dat dogge we. Tomke en Janne-Joe begjinne dalik. Ja. Romke jout de knipers oer. En as Kornelia weromkomt, is de tinte klear. Oh, moai hear. Ja. Der moat ek noch slingers yn en flachjes. Oh, dat dogge we aanst wol. Earst wat lekkers. En sa sitte se gesellich ûnder de tafel. Bûten flitst en bulderet it, mar dêr ha se gjin lêst fan. Sels Romke ferjit om bang te wêzen. Hy hat it fierstente drok mei de bonke dy't er krigen hat. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.